الله في عليائه، ما صاح داع للأذان وكبرا. يا رب صل على النبي وآله، ما فاض نبع بالجداول أو جرى. صلى عليك الله في عليائه، ما صاح داع للأذان وكبرا. يا رب صل على النبي وآله، ما فاض نبع بالجداول أو جرى. يا رب صل على النبي محمد، ما شج جرح في سبيلك وانبرى. صلوا على المختار أحمد إنه أزكى الأنام وخير من وطئ الثرى. يا رب صل على النبي محمد، ما شج جرح في سبيلك وانبرى. صلوا على المختار أحمد إنه أزكى الأنام وخير من وطئ الثرى. أزكى الأنام وخير من وطئ الثرى. صلى عليك الله يا خير الورى، تعداد حبات الرمال وأكثرا. صلى عليك الله ما غيث هما فوق السهول وبالجبال وبالقرى، فوق السهول وبالجبال وبالقرى. Imaamu Ali alayhi salam. Ɗon anndi no e taariika makko, ballal ko o walliti Lislaamu. Yewtere men nden ko woni yaade ko e dow konnguɗi no yewta e fii makko. Konnguɗi wa tati haa nayi. Wi'uɓe ɓen, o maayaano sinaa tawi ko o julɗo, gomɗinɗo Alla, gomɗini Nelaaɗo Alla, gomɗini Lislaamu on. Ngol ɗoo konngol hino woodi wi'uɓe ɗum. Konngol ɗimmol, hino woodi wi'uɓe ko o maayata, o wi'ino himo e diina ben makko kan. On anndi non ben makko Abdul Muttalabi ko e diina Annabi Ibraahiima kan wonnoo. Konngol goo wi'i ko o maayata, hari himo e diina mawɓe ɗimmooɓe makko goo no ton. Konngol goo wi'i ka tigi tigi on o maayata ko o keefeero. Ɗii ɗoo konnguɗi nayi ɓuri lollude ko wowlaa fii makko kon. Hakkunde wi'uɓe ko julɗo, so feƴƴini, e wi'uɓe ko e diina ben makko o wonnoo, e wi'uɓe ko e diina yimɓe goo no ton, e wi'uɓe ko keefeero. Kanko Abdul Muttalabi e Abi Taalibi, ko kanko innde makko nden tigi, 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 tigi ɓe jammi mo Abdu Manaaf, jammoore makko nden. Kono innde makko nden tigi, tigi ko Shaybat bun Abdul Muttalab. Ko ɗum woni innde makko nden. Bun Haasim bun Abdu Manaaf, ɗon anndi ɗon ko ngeyngol Nelaaɗo ngol non. Himo mari jammooreeji buy, kono ko ɓuri lollude e majji ko Abu Taalib. Sabu ɓiɗɗo makko wi'etenooɗo Taalibu on, o innitiraa on ben Taalibu. No taariika fottiri non, ko Makka woni ko jibinannde makko nden, ko Makka o jibinaa. Himo attori jibinannde makko nden, no attori jibinannde Nelaaɗo nden duuɓi 35. Jibinannde makko nden no attori jibinannde Nelaaɗo nden, yani wulida bi Makkata qabla wiladati Nabi sallallahu alayhi wa alihi bi 35 sana. Duuɓi 35 jibinannde makko nden, yani ko ɗum o hecciri Nelaaɗo, 35 ans. Anndi on ɗon ko baaba ka. O feƴƴini ka hitaande 10ɓere e neleede Nelaaɗo nden, ko addi Nelaaɗo ferde duuɓi 3. O feƴƴini Makka, ko ɓura fotteede ton, tawi ko mo duuɓi 80. Ɗum ɗoo woni titre fuɗɗoode taariika makko on, kanko Abu Taalib. Jooni non, Abu Taalib himo tawa e ko fotta e taariika on fow e tambitiiɓe Lislaam moƴƴa, sinno wonaa daraade makko, en waawayno wiide ko kanko Alla waɗi sabu on fii yo Lislaam on waawu daraade. Ɗum ɗon taariika fow no fotti. Hay wiiɓe ɓen ko keefeero. Ko kanko yeeyi wonkii makko kin, yeeyi wakkilaare makko nden, yeeyi cuucal makko ngal, yeeyi muñal makko ngal, yeeyi ndimu makko ngun, fii yo Nelaaɗo waawu timminde yottingol ko nelaa kon. Parce que hiɗon anndi taarika no sifanii en ko ɓe rewdi nokkeeli buy. Abu Taalibin, o wiino Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, "Si naa a nanu mi surraama, si naa a nanu mi surraama, ɓe hewtataa ma." Ɗum no waɗa e gimɗi, e defte buy no filli. O waɗi ɗum le, yahi haa Quraysi noddi kañum Abu Taalibi. Ɓe wi'i jooni ɓay ɓe anndi Abu Taalibi ko neɗɗo marɗo doole, kadi ngeygol makko ngol Haasimi, Banu Haasimi, ko yimɓe marnooɓe doole e nder Arabu, hiɓe Quraysi fow no reconnaissunooɓe. Jooni non Abu Taalibi hino jogii kaafa makko kan, o inna, "Wallaahi ɓe hewtataa ma." Si en ndaarii jooni seede Banu Haasimu, ko yimɓe suusunooɓe reedu, ko yimɓe hulanooɓe kadi e nder Quraysi. Ndaaren ko taarika siiraaji ɗin wi'ani en kañum e taarika ɓay woni Hamza bappa Nelaaɗo on, on silmii. Anndi Hamza ɗon kañum e Abu Taalib ɓe fow ko kamɓe woni baaba gooto waare nden, bal neene gooto baaba gooto. Ɓay o silmii e yi'ii ko o waɗi kon ka Lislaam, ko o arnoo ka Kaaba, o tawi ɓe tampinii julɓe ɓen, ɓe barminii ɓe, Ammaaru bun Yaasiri en barminaama, neene oya waraama, ben, neene kañum Ammaaru e ben makko waraama. En yi'ii ko Hamza hewti ɗon, ko o bantinoo Utbata bun Rabi'a. Direct ka damal Kaaba, yeeso ɓe fow. Ɓaawo ndaari ko julɓe ɓen barminaa kon, tawi mettii mo, yeƴƴiti ko o ndaari o mawɗo keefeero, kanko organisi ɗum, o bantii mo yeeso fow, Abu Sufyaan en fow dogi. Ɗum ko Hamza, kamɓe suudu ndun, ka cuucal maɓɓe ngal. Si en ndaarii kadi ñande Uudi, ñande Hamza waretee, e yii golle makko ɗen ɗon. Hamza, ɓay o waraama, julɓe ɓen ko panikii kon, tellement ko kanko suusnoo reedu. Ɗum ɗoo no tawaa e cuucal maɓɓe kamɓe famille on. Si en ndaarii ɗum kadi en taway wano ka jihaadiiji, geɗaljo maɓɓe on Sayyidina Aliya haa hannde o dogaali e jihaadi. Ko wattinirde kamɓe Banu Haasimu ko ɓe suusunooɓe reedu. Ko ngal cuucal non Abu Taalibin joginoo. Quraysi kon no waɗi. Ɓe ndaari ɓe tawi ɓe waawataa hewtude Nelaaɗo on. Abu Taalibi no ɗon. Ɓe noddi Abu Taalibi, ɓe convaincu mo. Ɓe immini taho, ɓe noddi Abu Taalibi, ɓe inni, "Yeeto Muhammadu. O ɓiɗɗo koto ma, ma ɓiɗɗo miñan ma. Yeeto mo, ko o ɓii lasili, ɓii lasili, ko ɓiɗɗo men. Si tawii wonii ndu noddaandu o noddata, aybina allaaji men ɗin, yenna ko rewayno ɗen reweten kon, en baabiraaɓe makko. Si tawii ko o faalaa e nder ɗum ko fii jawdi, ko ɗum o faalaa, yo yeeto ma. Enen Quraysi fof mooɓindiren jawle jonnen mo, o ɓura en fof riisude. O terto allaaji men ɗin. Si ko rewɓe o faalaa, mooɓindiren Quraysi fof, o suɓa ɓerɓe o faalaa. O terto allaaji men ɗin. Si ko laamu o faalaa, ko ɓiɗɗo men, lamminen mo. O terto allaaji men ɗin." Ɓe neli ɗum Abu Taalibi. Abu Taalibi ari noddi Nelaaɗo. Haray de ɓe neliri lan ni e ma. Ɗiɗo fof non ɓe holli ɗi, si ɗa faalaa, ko ɗiɗo fof ko proposal ma ɗo, ko fof ko faalɗaa o. Si ko laamu ngun, si ko jawdi ndin, si ko rewɓe ɓen. Ko faalaɗaa o, ɓay ko ɗiɗo ɓuri hittude e ngurndan ɗan. Suɓoɗaa ɗon ko faalɗaa men jonne. Tertoɗaa yennugol allaaji maɓɓe ɗin. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Bappa, yahee wi'on ɓe, si tawii naange ngen, si ɓe ƴettii naange ngen ɓe waɗii ka ñaamo an, ɓe ƴettii lewru ndun ɓe waɗii ka nano an, mi yottinay ko Alla neli lan kon." Abu Taalibin wulli kisan o mbojji, o wi'i, "Ko mi ballo ma. Ko mi ballo ma haa timminaa yottinde ko nelaɗaa kon, maa haa mi maaya ado mum." Abu Taalibi yiltiti directement tawa e Quraysi, ɓe yi'i yeeso makko ngon tun, ɓe anndi o weltaaki. O wi'i, "Tigi tigi on, ko Muhammadu wiiri lan ni, si on tettii naange on waɗi ka ñaamo, on tettii lewru ndun waɗi ka nano, o yottinay ko nelaa kon. Min non ko mi ballo makko." Kanko Abu Taalibin o arti. Quraysi mooɓondiri ɗiɗaɓun ka Daaru Nadiwa, ɓe inni solution goo kadi. Ɓe mooɓondiri, ɓe inni jooni, nelanen Abu Taalibi. Ɓe nelani Abu Taalibi, o ari. Ɓe inni, "Walaa, men yitti solution. Jooni ko men faala. Men faala an Abu Taalibi, yaa ndaaru ɓiɓɓe amen ɓen fow. Suɓoɗaa ɗon suka mo faalaɗaa. Min jonne on ɗon, waɗen kaydi signé, on ɗon woni ɓiɗɗo maa fes. Jonna men ɓiɗɗo koto maa on, min wara mo. Ƴetta oɗa. Abu Talib uggini haa ne ɓanti, o inna bi'sa, o wi bi'sa ma ta'murunani. En mbaɗo yamiranmi ko boni. Jonnon mi ɓiɗɗo mon on, mi ne'ana on. Mi jonna on ɓiɗɗo an on waro on. No, o wi hayhata, ɗum no waawata wonde aduna. Ndu fof taarika no filli. Ɗum ɗo ko tawa ɗum e cuucal kanko Abu Talib. Yahoy non haa Quraysh ndaari tawi solution alaa, ngal ɓe addi o Abu Talib jaɓata. Abu Talib hay so décidi wal nanangol ɓe, so ari Nelaaɗo maaki o nani, o firti ko ɓe wowli kon, ko Nelaaɗo maaki kon o ƴettata. Honɗum ɓe waɗoyi? Ɓeydi jooni embargo total. Embargo total. Quraysh fof tumbondiri, ɓe waɗi reni, ɓe waɗi kaydi. Ɓe inni Banu Haasim, Banu Abdul Muttalib. Ɓe okkortaake, ɓe hiwrataake, ka maɓɓe yaataake, ɓe yaataaka goɗɗo. Iwooɓe ka leyɗe ɓen ara soodugol, yeeyugol, taɓe yeeyu Banu Haasim, taɓe yeeyu Banu Abdul Muttalib. Iwooɓe wano Saami, iwa wano Madiina, iwa wano Yaman, ara Makka yeeyugol maa soodugol. Ta on yeeyu oo famii ɗoo, ta on soodan ɓe. Ɓe waɗa embargo ka nder kuuru, naa ɓe yalta nder galle maɓɓe. Ɓe woni ton e nder duuɓi 3, ɓe hiwrataake. Abu Taalibi no nder ton. Keefeero on. Himo nder ton. Goreeɓe makko heeferaaɓe ɓen to, o jaɓaali yaade tawta ɓen. O wondi e Nelaaɗo, o inna, "Wallaahi, en jibinaali sifa Muhammadu, en heɓaali ɓiɗɗo wowloowo goonga sifa Muhammadu, innahu la saduuqu, ko aaden wowloowo goonga." Min lan ɓaawo makko, duuɓi 3, Abu Taalibi, ɓe ñaami jawdi makko ndin e nder ɗin duuɓi 3, ɓe soodataa nokku goo, ɓe yaltataa ɓe sooda, si ɓe yaltay ko tumbere jemma, vip, yalta heña naata. Abu Taalibi jawdi makko ndin ko ɗon lanni. Neene Khadiija jawdi maɓɓe ndin ko ɗon lanni. Ɓe weelano nder ton haa nanay boobohoy no fesa. Piikalaaje Quraysi ɗen mooɓondira en namura an ɗun no sofude. En jooɗi mahen tun. Kaydi ndi ɓe windi ndin, ɓe waɗi tamponji maɓɓe kamɓe leƴƴi Quraysi ɗin fow. Fii embargo on, ɓe hiwrataake, hiwriɗo ɓe on no waɗa amande, tel ko yoɓata. Ndin kaydi no waɗa ka Kaaba. Ko ɗon ñande goo Nelaaɗo noddi bappa mum, ɓe maaki, "Bappa, hande dey Alla nelii Jibriilu o hollii lan kaydi ndi Quraysiyankooɓe ɓen waɗi takki ka Kaaba kon. Ganguuji ɗi ñaamii ndi. Kala ɗi ñaamii haa luttii ka innde Alla woni ton tun. Ko heddi ko fow ndi ñaamii." Weeti min ɓe Abu Taalibi yalti, yahi ka Quraysiyankooɓe mooɓondiri ɗon, o inni, "Haray ɓiɗɗo koto an on wi'ii lan. Alla makko on imminii malaykaajo mo imminta on e makko, holli mo kaydi ndi takkuɗon ka Kaaba ndin, gangu ñaamii ndi haa heddi ka innde Alla won ton." Ɓe yahoyi, ɓe ndaari, ɓe tawi ko non nettu woniri. Abu Taalibi wi'i, "Mi yeetike on, si tawii ɗon faalaa wuurude ngurndan moƴƴan, maa yon mayde moƴƴere, Aarabu fow wona rewooɓe on, hara ko onon ƴettata teddungal ngal. Iwtiree ɓaawo oo. Oo ko diina haqiiqaha, ka diina ka Ibraahiima joginoo, Muusaa joginoo, Iisaa joginoo, ko kan o jogii. Iwtiree ɓaawo makko. So on iwtirii ɓaawo makko, Aarabu fow diinoray on, tawa ko e mon Aarabu ƴettata diina. Aduna Allah fow ƴetta diina e Aarabu. Si on jaɓaali, jananɓe pindon aray ƴetta ka e juuɗe makko, tawa ko so on heɓay diina ko e juuɗe ɓen." O inni, "Kono wallaahi, ko ko addi kon luttoyta, ko jogiɗon kon lannay woni." Ko wonno ko fow waɗiri non nettu. Ɗii ɗoo fow tawi ɗi tindini Abu Taalibi hino joganii Nelaaɗo gomɗinal. Fii honɗun? Wonaa wi'ugol tun ko ɓay ko ɓiɗɗo koto makko o gardiri mo. Sinaa ɗun Abu Lahabin no ɗon. Abu Lahabin kan Nelaaɗo ko ɓiɗɗo koto maɓɓe. Kono honno wonannoo Nelaaɗo? Qur'aana yeetike en ka o wonnoo. Abu Taalibin hiwiraali Nelaaɗo fii yo wi'ugol hiɓe hula Nelaaɗo. O hulataa mo, kanko ne'i mo ko boobo makko. O hiwiraali mo fii wi'ugol tun mo yiɗi mo ɓuri Quraysi fow. Ko o hiwiri mo ko tawde goonga ko o yi'iri Nelaaɗo kon, o yi'iraali ɗun hay gooto. Tawi non ko neɗɗo ɗaɓɓoowo goonga. Jon ganndaljo gooto wi'i, "Hii, si ɗiɗi wowluɗen ɗoo fow tindini Abu Taalibin no gomɗinnoo. Haray ko honɗun addi yo Abu Taalibi suuɗu gomɗinal mun ngal?" Jon ganndal ngal ka deftere ɗoo wi'i, "Limaada akhfa Abu Taalibin iimaanahu?" Fii honɗun Abu Taalibin suuɗani gomɗinal mun ngal? Ganndal ngal jaabii ko Abu Taalibi suuɗiri gomɗinal mun ngal, feññinanaali ngal Quraysi. Ko tawde wa nden ñande so o darino e kene pettan, o feññinani Quraysi kanko de o gomɗini. Quraysi kilaasayno mo ka kilaasi julɓe luttuɓe ɓen ɗon. Kay wi'a o ko nanngeteeɗo waree. Tawi so o waaway ɓe dartaade, Ko yo ɓe jogo tamaw himo e diina maɓɓe. Ko gardiri oo ɗoo, ko ɓay ko ɓiɗɗo makko. Tawi si ɓe anndunoo ko gardiri Nelaaɗo, ko ɓay o gomɗinii, o tawti Nelaaɗo, ɓe warayno mo. Kono o heɓiri doole fii dente maɓɓe ɗen, o yahay dente maɓɓe ɗen. Ɓe konti ko kamɓe on. Tawi so o waaway hiwde Nelaaɗo, ko maa o wa'a non e on tan ɗon. Seedee mun non, wonaa kanko tun wa'unoo non. Hino woodi ganndi, no woodi moƴƴunooɓe buy tawno ko non ɓe gerdata, ɓe suuɗa iimaanu maɓɓe on fii yo ɓe heɓu doole no ɓe wallira mo ɓe wallata on. Si en arii fuɗɗoren Ibrahimul Khalil. Annabi Ibrahim, mo anndanɗaa hoore maa kara rewoowo Allah. Habbe seeɗa nodditoo mi lan ɗoo e yewtere seeɗa. E Annabi Ibrahim, mo anndanɗaa hoore maa kara rewoowo Allah, mo jokkaali Annabi Ibrahim, hara o alaa diina. Parce que ko Allah ko daali ko, "Fattabi'u millata Ibrahim." Hay Nelaaɗo ko Allah wi'i ko yo jokku millata Ibrahim, yo jokku diina Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahima o non, o heɓuno gomɗinal hawniigal, tawde nden ñande julɗo alaano e nokku on sinaa kanko. Ko ɗum si Qur'aana wi'i, "Kana Ibrahima umma." Ibrahima tun wonno mofte. O heɓuno gomɗinal, o taskii. Ko o jibinaaɗo e nder ngayka. Ne'a e nder ngayka. No wi'a kala ɓiɗɗo gorko yi'aaɗo ko yo ware. Fewndo laamu Numuruudu. O jibinaa e nder ngayka, o janɗi ton, o yalti, o yi'i yaasi on, o taskii jon ɗum. Haa o landoyi neene makko. "Neene, neene, ko hombo jeymi? Neene makko wi'i, "Ko min jeyi ma." O wi'i, "An kadi ko hombo jeyi ma?" O wi'i, "Ko ben ma." O wi'i, "Ko hombo jeyi ben an?" O wi'i, "Ko Numuruudu." O wi'i, "Ko hombo jeyi Numuruudu?" O wi'i, "Ko Numuruudu woni Allah." Ko Numuruudu moƴƴini ndii kammuuli, moƴƴini ɗee pelle, moƴƴini ndii leydi, moƴƴini, neene makko wi'i, "Min haala kan feƴƴii lan." Mawɗo on ari tun, neene makko wi'i, "Hino ɓiɗɗo maa on. Ɓay mi anndii jooni o luttinay en woni. Himo wowla haalaaji ɗi mi nanaali hay gooto no wowla haa hannde." Lanndii mo, mawɗo on lanndii mo. "Ko honɗun wi'uɗaa?" O inni, "Mi lanndii neene ko hombo jeyimmi." O wi'i, "Ko min." Kanko. "Mi lanndii hombo jeyi mo." O wi'i, "Ko an." "Mi lanndii hombo jeyi ma." O wi'i, "Ko Numuruudu." "Mi lanndii hombo jeyi Numuruudu." Ben mawɗo on wi'i, "Ɗun no hunduko maa. Hombo jeyi Numuruudu?" Anndi ko Azara ne'i mo. "Numuruudu? Na kanko woni Allah?" O wi'i, "Ko Numuruudu moƴƴini ɗii kammuuli e ɗee pelle." O wi'i, "Ɗun no hunduko maa paykun." Ɓe tawi ɓe wondantaa problème makko on. O desa o heɓi iimaan. O taskike no woodi moƴƴinɗo ɗii piiji, aranaa Numuruudu. Kanko Ibrahim, o yalti, o yahi ka rewooɓe naange ɓen, Qur'aana yeetike en. O lanndii ko honɗun ni, ɓe inni ko Allah maɓɓe on ni, o inni min kadi ko Allah an. Fii honɗun o innani ko Allah an? Ko Allah makko non. Yaktumu iimaanahu. O suuɗu gomɗinal ngal, haa ndaarugol so o waawa hettude ɓe. O inni, "Haza Rabbi." Min kadi ko Allah an on ni. Ɓay woni ɗun ɗoo muti, koode ɗen tawo, ɓay ɗe muti. O inni, "La uhibbul afilina." Min mi yiɗaa Allah mutooɓe. Aroyi ka, ari ka rewooɓe lewru ɓen. Ça fait ko anndingol ɓe ko fenaande ɓe woni. Ari ka rewooɓe lewru ɓen. O inni ko honɗun ni? Ɓe inni ko Allah maɓɓe, o inni min kadi ko Allah an on ni. Wano non kadi ka naange ngen. Haa tigi tigi, ko honto yahoy non haa o inni, "Inni bari'un mimma tushrikun." O laɓɓinan ɓe pos ko e sirku ɓe woni. "Inni zahibun ila rabbi sayahdini." Nden tuma o yaari Makka. Si no tawa e suuɗunooɓe gomɗinal muuɗum haa ndaara si tawi haqiiqa on tabitay. Yaani oo gorko wonnooɗo fewndo Annabi Muusaa, mu'minu aali Fir'awn. On ko Allah daali ɗon, "Wa qala rajulun mu'minun min aali Fir'awna yaktumu imanah." Wi'i gorko gomɗinɗo tawaaɗo ka yimɓe Firawna, kono mo suuɗi gomɗinal makko ngal. Himo tawaa ka assemblée Firawna, ka assemblée ka wi'etee Daarun Nadiwa, hiɓe jooɗodi ɓe fow. O wi'i ɗon, "Ataqtuluna rajulan?" Tawi ɓe tumbodiri, Firawna gayni nervude, tappi taabal ngal. O inni, "Zaruni aqtul Muusa." Accee mi wara Muusa. Assemblée on no wotude ngol ɗon konngol. Lanɗo on wi'i ko yo Muusa ware, kono no wonɗen wi'ude. Jooni non ɓe woti wi'uɓe wuyɓe ɓuri ɗuuɗude. Hii, yo ware. Oo ɗoo immii. Oo no tawaa e parti ɓe, ɓe wi'aali wuyɓe. Anndi ko assemblée. O immii o wi'i, "Ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah." On waray gorko fii tuma o wi'i ko Allah jeyimmi. Hein? "Wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum." Himo addani on dalilji ɓannguɗi immorde e Joomi mon. "Wa in yaku kaziban fa alayhi kadhibu." Si tawii o fenay, fenaande nden ko e hoore makko yantata. "Wa in yaku sadiqan yusibukum ba'du alladhi ya'idukum." Si tawii ko goonga wowli, piiji goo ɗi o wi'i heɓay on, heɓay on jooni. Gorko on woni wolde ɗum. "Inna Allaha la yahdi man huwa musrifun kazzab." Ko hombo hewtini kaa ɗoo haala? Inna Allaha la yahdi, Allah tindintaa laawol peewal, o fewnataa man huwa musrifun, on neɗɗo ɓurtinɗo, ɗun ko Firawna. Kazzab. O naɓiri haala kan nokku goo. Rajulun yaktumu. Si on feɲɲinno ɗon, min lan gomɗini Muusaa, o feƴƴayno ɗon. Oo ɗoo no tawanoo e suuɗuɗo gomɗinal mun ngal. Hino tawaa e suuɗunooɓe gomɗinal mun ko Qur'aana yeetii en, Ashaabul Kahfi. Ashaabul Kahfi ko sukaaɓe ɓe anndanɗaa hoore maa ko gardaynooɓe lanɗo on, no innee Daqyanuusul Jabbaar, ko on wonnoo lanɗo on. Ɓe gardayno mo. Ko kanko ɗun arɗo woo ko yo sujjan mo, sujjanna Daqyanuusul Jabbaar. Wi'ina kanko woni Allah. Sukaaɓe ɓen taskii. Ɲande goo, gooto e conseiller ɓe Daqyanuusu ɓen ari sowndi mo, inni, "Groupe kaarijo no faalaa waɗde ma coup d'état." On o panikii mo, kaskiwal makko ngal mo hippinoo ngal, kanko lanɗo on, ngal yani, o anndaali. Mo yalti, mo ƴeewira ka fineeterji. Sukaaɓe ɓen ndaarindiri. Goɗɗo maɓɓe wi'i, "Hara ko Allah nii nii? Hara ko goonga oo ko Allah? O hulataa wi'eede goɗɗo no arande mo. Naa Allah nii. Ɓay mo hula mayde." Gooto on miijitii ɗun. Ɓay ɓe gardii haa tuuru gardagol maɓɓe ngol lanni, ɓe hooti ka ɓe waalta ɗon. On inni, "Yee, min goɗɗun arii ka hakkille an." Ɓe inni on ɗun, o sifi, o inni, "Oo naa Allah nii." Ɓe inni, "Yee, a feetii." O wi'i, "E, si ko Allah, goɗɗo no hulɓinira mo, woɓɓe no arande mo, o liɓa hay kaskewal makko ngal. Hein? Sappo laamu ngal, o ronka anndude ko o jokki. On ko Allah non." Ɗimmo makko on kalkini, "Min tigi koy ɗun arii ka hakkille an." Ko non, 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 haa ɓe njeegoo, ɗun ari ka hakkille maɓɓe. Ɓe ndaarindiri, ɓe tigi tigi, neere naa Allah nii. Jooni non ko non ɗen gerdude, ko kamɓe ka palais, ko gardooɓe lanɗo on. Ɓe inni jooni ko watten, en waawataa rewde ɗoo Allah. Eɓɓotaako, en anndi Allah wi'eteeɗo Allah on no woodi naa o. Ɓe ɗaɓɓiti seeɗa e ɗerel Tawreeta. Ɓe yiiti, ɓe ndaari, ɓe tawi, "Ii, ko naa kanko nii few." Ɓe inni jooni ko non ɗen gerdude. Ɓe suuɗii non, ɓe yalti. Fewndo nde tawata nder leere ɗon, ɓe fuɗɗi, ɓe waɗi repos, woɓɓe remplaci ɓe, ɓe suuɗori fewndo ɗon. Ɓe yahi haa ɓe tawoyi gaynaako. Ɓe hiwrondiri. On gaynaako yi'i ɓe tun huli. Parce que mo anndi ɓe, ko kamɓe lanɗo on yiidetee. Sa fotti jooni hannde premier ministre on e chef d'état-major on no molto, ɗa wonno yiide ɓe ka télé, a innay ko ɗun waɗi ka. Bon, on yiini ko ɗun waɗi, habbe taw, habbe taw, ɓe inni ko mbo taw woni an. On inni min ko mi gaynaako, ko baali mi jokki. Ɓe inni aɗa anndi ko woni? O wi'eteeɗo ɗo Allah naa Allah nii hen. Menen non men yehi. O inni, min tigi hari mi faamiino ɗun neeɓi, kono hari mi heɓaali mo mi yedda fii ɗun. Min non alaa lan accude ɗo. Ko on wondunoo e bareeru ndun. Ɓe yaadi non kamɓe ɗon jeɗɗo, ɓe naatoyi ka fammeere. Wa kalbuhum basitun zira'ayhi bil wasid. On ɗun bareeru. Ɓee ɗoo ko tawanooɓe suuɗuɓe gomɗinal muuɗun. Dalil suuɗugol gomɗinal Abu Taalibin ngal no woodi ka tippi ɓee ɗoo ko Qur'aana yewti en fii maɓɓe. Sinno ɓe feɲɲinno gomɗinal muuɗun, si ɓen sukaaɓe ma attinooɗo yiide ka haqqille mun on yeeso lanɗo on, o inna min de sa mi anndinaa Allah. Fii on nun an hulantaa wonɓe ndaarande ma. Ɗi taɓɓe njowooɓe ɗimmo makko ɓen silmayno. Parce que ko ɗon o waretenoo yeeso maɓɓe. De sa wonno hara ko ɓen waraynoo mo kadi. Ma ɗun oya ka dammitoo, ma haa qissa on hewti en ga. Yimɓe buy silmiri sabu ɗun. Ɓen ko suuɗunooɓe gomɗinal mun. Abu Taalibin ko suuɗuno gomɗinal makko, tawno so o wallay Nelaaɗo, ko ma o suuɗa gomɗinal makko ngal. Hino tawaa e ko tabitinani en gomɗinal Abu Taalibin ngal, e tawde Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yiɗuno mo. Nelaaɗo yiɗuno Abu Taalibi. Defte taariika ɗen e siira ɗen fof no fotti, Nelaaɗo yiɗuno Abu Taalibi. Jooni non, hino Qur'aana no kondani totalement yo goɗɗo neɗɗo moƴƴo yo yiɗu bonɗo. Qur'aana no kondani ɗun, hay si ko ben ma woni bonɗo, ma neene ma, Qur'aana no wi'i wota yiɗu mo. Nelaaɗo non yiɗuno Abu Taalibi. Giggol timmungol, defte siira ɗen no sifii ko Abu Taalibin yiɗunoo Nelaaɗo kon, e ko Nelaaɗo yiɗunoo Abu Taalibin kon. Jooni non, e hoore ngol ɗoo giggol, Nelaaɗo yiɗi Abu Taalibi, e hoore ɓe wi'i ko keefeero. Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam yiɗa keefeero. Giggol ɓerndeyankowol, hakkil jaɓay ɗun. Qur'aana wi'i, ba'da a'udhu billahi minash shaytanir rajim. La tajidu qawman yu'minuna billahi wal yawmil akhiri yuwadduna man hada Allahu wa rasulahu. Walaw kanu aba'ahum, aw abna'ahum, aw ikhwanahum, aw ashiratahum. Allah wi'i, a yi'ataa goɗɗo, la tajidu qawman, a tawataa yimɓe, wonaa Nelaaɗo goy sappina haala kan tawo, ko enen ga. A yi'ataa yimɓe gomɗinɓe Allah, gomɗini darngal, hiɓe weldida e on lunndiiɗo Allah e Nelaaɗo. Hay si tawii non on lunndiiɗo Allah e Nelaaɗo ko ben maɓɓe jibinɗo ɓe on. maa ɓiɓɓe maɓɓe ɓe jibini ɓen, maa neene gooto e maɓɓe ɓen, maa gorol maɓɓe ngol. Ɗum ɗoo ko Qur'aan nii. Suuratul Mujaadala ka aaya 22. Kadi Qur'aana no woodi ka Suuratul Maa'ida, "لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء." Julɗo jogirtaako keefeero weldi. Jooni non ɗoo, en yahay ɗoo nokkeeli buy yon giggol ngol Nelaaɗo jogani non Abi Taalibi. Yiɗugol Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam Abi Taalibi, tindini jogagol Abi Taalibi moƴƴugol e gomɗingol. Yahen ka fillayeeji no Ahmadu bun Hambali ka Musnadu makko, ka juzu nayaɓo sengo 203. Ka tawata o fillike wondema hadiise ƴettaama e Alhasan, o wi, "قال رجل لعمرو بن العاص، أرأيت رجلا مات وكان رسول الله صلى الله عليه وآله يحبه، أليس رجلا صالحا؟ قال، بلى." Ɗum ko Ahmadu bun Hambali. Wi'eteeɗo Alhasan, ɗum ko Hasanul Basari. O landi Amru, wo gorko goo landino Amru bun Laas. Ene Amru bun Laas, est-ce que sa yi'ii gorko mo Nelaaɗo Allah yiɗi, a yi'ii gorko maayuɗo haa gayta Nelaaɗo no yiɗi mo, o maayita Nelaaɗo no yiɗi mo, haray on ko moƴƴo ka, ka na moƴƴo? Amru bun Laas wi haray ko moƴƴo kam. Goɗɗo maayi Nelaaɗo no yiɗi mo, haray ko moƴƴo. Jooni non, oo ɗoo deftere ko adduranɗen mo, ko o wi'etee Taarikhul Yaqubi. O no tawa e attiiɓe wadde taariika ɓen ka Ahlu Sunna wal Jamaa. Sabu na gila o maayi addi hikka heɓi duuɓi 1144. O anndina hankiijo, mo atti Tabari few. Oo ɗoo yeetoto en ko Abu Taalibin waali furee kon Nelaaɗo wanno. Faamen moƴƴa, ko fii honɗun addi yo Abu Taalibin wi'e ko keefeero? Limaza? Ɓe wi, si goɗɗo añii ben maa, est-ce que o yiɗete? Si goɗɗo añii ɓiɗɗo on haa hatti, o yiɗay baaba on? Nde Banu Umayya ƴetti laamu ngun, tawi ɓe maraa contre sinaa Banu Haasimu. Surtout Ahlul Bayti, Ahlu Bayti Nabiyyil Mutahharina, ɓe maraa contre ɓuri. Surtout Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib, ɓe daari, ɓe tawi yo ɓe waɗu khutta fii yo ɓe innu ko keefeero. Ɓe jooɗi, ɓe waɗi on khutta ɗon, ɓe tawi yaltoyta. Ummatul Islam on jaɓataa ngol ɗo konngol yalta. Honno ɓe sansini ngol? Ɓe inni, "A jooni ko yen huɗu mo. Ko yen huɗu mo, yennen mo." Tawa yennugol Sayyidina Ali ngol, huɗugol mo ngol woni sunna muakkada. Sahih Muslim no waɗani en seede e ɗum. Sahaabaaɓe buy salino yennugol Sayyidina Ali ngol. Luttuɓe buy jaɓi. Haa ñande goo Maawiya landii Saadu bun Abi Waqqaas. "Saadu, an ko ɗum hatta yenna Aba Turaabi?" No Sahih Muslim goy. Saadu wi'i, "Min mi yennataa mo." Fii honɗun? Nelaaɗo no yewti e makko toɓɓe buy, surtout toɓɓe tati. Nelaaɗo no yewti fii makko yeeso am, mi nani toɓɓe tati. Min si mi heɓi gootun e ɗun ɗon, no ɓurani lan ko naange fuɗata e hoore mun kon fow. Saadu bun Abi Waqqaas. O inni go'o, ñande Tabuuka, ɓay fokkitaama ka jihaadi, Nelaaɗo maaki, "Ali, hande ko an mi acciri Madiina. Ko an lontotoo mi ɗoo haa mi ara." Ɓe fokkiti haa e laawol. Naafiqiiɓe ɓen fuɗɗi innde, "Awa yii, ɓay Tabuuka ko ton no satti. Nelaaɗo waɗii plan, accii miñan mun. Miñan makko mo jeydi on, o jaɓaali yaadude on ɗon." Naafiqiiɓe woni wowlugol ɗun Madiina. Sayyidina Ali a nani ɗun. Sayyidina Ali a waɗɗii. Hewtoyi Nelaaɗo. Nelaaɗo maaki, "E Ali, ko ɗun waɗi?" O inni, "No, Nelaaɗo, mi yiɗaa accidaa lan e rewɓe e fayɓe. Ko rewɓe e fayɓe woni gaa. Wonaa gaa, mi faalaaka wonde gaa." Nelaaɗo maaki, "E a waawata, yonaali ma ka wonanaa lan ka Haaruuna wonannoo Muusaa ɗon, أنت مني بمنزلة هارون من موسى. لا ينبغي أن أذهب إلا وأنت خليفتي. Mi yahataa sinaa lontoɗaa mi." Ɗun no e Mustadraku ala Sahihayni lil Hakim. Yonaali ma ka wonanaa lan ka Haaruuna wonannoo Muusaa ɗon, إلا أنه لا نبي بعدي. Ko woni tun annabaajo arataa ɓaawo an. Sayyidina Ali a yiltii. Sa'ad bun Abi Waqqaas wi'i, "Min si mi heɓuno ngal ɗon geɓal, ngal ɗon tun no yonanimmi, no ɓuranimmi ko naange fuɗata e hoore mun." O wi'i ɗiɗi on, ñande Khaybara, udditugol Khaybara, ɓay o neli Sayyidina Abubakir, marsoyaali, o neli Sayyidina Umar, marsoyaali, wano winndori non ka Mustadrak ala Sahihayni e ka Talkiisu Zahabi, on bimbina ñande o wi'i, "Mi jonna drapeau on gorko, yiɗɗo Alla mo Alla yiɗi, yiɗɗo Nelaaɗo mo Nelaaɗo yiɗi," tawi ko Sayyidina Aliya. O inni, "Min si mi heɓuno ngol ɗon konngol, ngol no ɓuranimmi ko naange fuɗata e hoore mun." O wi'i tati on, Nelaaɗo fewtii men, meɗen jooɗii, ɓe maaki, "الحق مع علي مع الحق والحق مع علي." Ali no wondi e goonga kan, goonga kan no wondi e Ali. يدور حيثما دار. Ka o yaari woo, goonga kan yaaray. Ɓe maaki, "القرآن علي مع القرآن والقرآن مع علي." Ali no wondi e Qur'aana, Qur'aana no wondi e Ali. Saadu inni, "Min si mi heɓuno ngol ɗon konngol no ɓuranimmi ko naange fuɗata." O wi'i, "Sabu ɗii ɗoo, min mi yennataa mo." Tawno yennugol sayniyal ngal woni sunna. Sa waɗi kutuba, a jippike, a yennaali mo, ko ɓen tarakta sunna. Acci sunna on. Ɓe tawi ɓe waawataa wadde mo wiide mo keefeero, tawi ko yo yenne, duuɓi 80 e ko fawi. Ko yo yenne woni. Ndaare Iqdul Farid li Ibn Abdi Rabbihi, deftere Ahlu Sunna wal Jamaa. On ɗon no wi'i, wo hino wonnoo gangune guluuji 80, 80,000 mimbarin. Gulu 80 gangunal ka Sayyidina Ali yenneteno. Hannde sa nani ɓe innama Shiya yennay sahaba. Ya subhanallah. Gangune gulu 80 ka Sayyidina Ali yenneteno. Hino ton goɗɗo mo anndanɗaa hoore ma, en ɗaɓɓitay, en ɗaɓɓitay, inchallah, deftere ka o woni. Kanko o yennani Sayyidina Ali laabi 70 bimbi, so ko ɗon no wirdo on. So yalta. Subaka so salmini, o waɗay ɗum so yalta. Kiikiiɗe so salmini geeƴe, o waɗi witiri, o wirdoto ɗum haa timma so waalo. Ko ɗum wonnoo wirdo on. En aroyay, inchallah, yewtugol ka yewtere fii homɓe yenni sahaaba. Ka ɓe inta ɗon ɓe, en aroyay yewtere ko hombo yenni sahaaba. En waɗanay ɗum ɗon programme. Annden ɗon honto haqiiqa waali. Hino woodunoo moƴƴinaaɓe spécial ko ombita goonga. Donc, ɓay non ɓe tawi ɓe waawataa wiide Sayyidina Ali ko keefeero, sen ndaari wano ka Minhaju Sunna, Ibnu Taymiya no qirri ton, o inni yennuɓe Ali ɓen, huɗi mo, wurin wi'i mo keefeero, ɓen ko julɓe haqqan, ɓen ɓe alaa bakkaatu, ɗum no windi e Minhaju Sunna. Yedduɗo o kadi mi yahay haa ka suudu am mi fontana mi holla mo. O inni yennuɓe Ali ɓen, huɗi mo. Wi'i kadi ko keefeero. Alladina yasubbunahu wa yal'anunahu wa yukaffirunahu. O wi'i ɓen ko mu'minun, ko ɗum ko julɓe non. Donc, ɓay non ɓe ndaari ɓe tawi ɓe waawataa wi'ude tabintinde ko keefeero. Ɓe inni kisan ben makko kanko keefeero. Hewre ko walli Nelaaɗo ko fof. Ɗum woni sabu premier hutta wi'ugol heefindingol Abu Talib. Bon, ma hen ka dalilaaji. Wi'ɗen tawde Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam yiɗi Abu Talibi, ɗum ɗo ko ko tabintini wondema e Abu Talibin ko gomɗinɗo. Qur'aanaare nden kañum kadi nde qirrani en Abu Talibin ko gomɗinɗo. Qur'aana qirri. Allah daali e Qur'aana ba'da, a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Walladhina awaw wa nasaru ulaika humul mu'minuna haqqan lahum maghfiratun wa rizqun karim. Allah daali ɓeya, awaw, ko bakuɓe ɓen ƴetta on tii baka e mu'un. Ɓe baki Nelaaɗo on haa ɓe gayni, wa nasaru, ɓe walli Nelaaɗo on. Allah daali, ulaika humul mu'minuna haqqan, ko ɓen tigi woni gomɗinɓe ɓen. Bakuɓe Nelaaɗo walli mo ɓen. Si tawii bakuɓe Nelaaɗo walli mo ɓen woni keefeero, ko raɗiiɓe Nelaaɗo yenni mo ɓen woni julɓe ɓen. Mi bakiima, mi walliima, mi woni bonɗo. Ndaaren contre l'islam on fokkiti. Bakuɗo Nelaaɗo on tambii mo, ne'i mo, wallitii mo, yeeyi wonki mun ki, wi'i si naa mi surra, ɓe memataa ma, a yottinay ko nelɗaa kon. On ɗon woni ko bonɗo bof. Mo bakaali Nelaaɗo few, yaataano hay ka Nelaaɗo yewtere. On ɗon woni mu'minuna haqqan, honto l'islam fokkiti? An non e hoore ma, nden ñaawoore koye Nelaaɗo tun liɓataa nde, jaɓataa nde hoore ma. Tippo ko naakiri anndaa gooto, gooto anndaa ma, goɗɗo baka ma, ganko ma. Yimɓe fof ara inna raɗo, o anndaa ka o iwri, o inna si naa ara mi surra, o iwataa ɗo, mi wallay mo kadi haaju makko resiisa. Ceerno. Yiɓɓe ma ɓen, innay on ko bonɗo. A, ko ɗon l'islam fokkiti. Ko bambuɗo Nelaaɗo dankii mo on, ɓe fottani ko bonɗo. Ɓe bakaali Nelaaɗo ɓen, ɓen na ɓen ɗon, wa lahu ajrun wahid, ijtahada wa khata'a. O waɗi ijtihaadu, kono o woopi, kono fa lahu ajrun wahid. Ya subhanallah. En naatoy e on mawdu. Si en naatoy e mawdu, on yehi ko ñoli. Yimɓe no jooɗi e hoore ko luuɓi dus, no konti ko diina. Allah daali, "Walladina awaw wa nasaru," ɓen bakuɓe Nelaaɗo on, walli mo, "ulaika humul mu'minuna haqqan." Ko ɓe woni gomɗinɓe ɓen hoore goonga. "Lahum maghfiratun," ɓe mari yaafaneede ko ɓe waɗi kon, "wa rizqun karim." Ko Qur'aana ni ka. Jooni non, man huwa awwalu man awa wa nasara? Ko hombo atti wallude Nelaaɗo ɓannita mo? Qur'aana, ɓe, ɗum kadi Qur'aana jaabanoo en. Allah daali, "Alam yajidka yatiman fa awa." Mi tawaano taw premier ko alyatiima, mi bakuma, mi jonnuma goɗɗo bakuma. Yahen ka mufassirina, jooma tafsir en jaabanoo en ɗo. Yahen, yaren Ahlu Sunna wal Jamaa. Fuɗɗoren Imaamu Razi. Imaamu Razi wi'i, o wi'i, ay ja'alaka, o wi'i, "Ja'ala laka man ta'wi ilayhi wa huwa Abu Talibi." Wo ko alam yajidka yatiman fa awa. Ko Allah wi'i ɗo mi tawano ko alyatiima mi bakuma e goɗɗo. Razi wi'i, ay, ko woni ɗum? Wo ja'ala laka, o waɗan ma, man ta'wi ilayhi, mo bakotoɗaa e mum, ɗum le wa huwa Abu Talib. Juzu 22 on ka Fakru Razi, sengo 201. Ibnu Kathiru kañum kadi wi'i, "Fa kafalahu ammuhu Abu Talibin summa lam yazal Abu Taalibi ne'i Nelaaɗo, o seeraali, yahuutuhu, himo huɓidi Nelaaɗo, wa yansuruhu, mo wallude Nelaaɗo. Jooni non Qur'aana ko wi'i, alladina awaw wa nasaru. Donc ngal ɗoo ko tabintingal iimaanu Abi Taalibin. Parce que huwa awwalu man awa wa nasara. Ɗon faamike? Yahen non e konnguɗi Abu Taalibin ɓanginanooji en e ko karamokooɓe fottani e ko Abu Taalibin yewti, ko ɓanginana en ko gomɗinɗo, haqqan. Hino tawa e ko wasiyinoo kanko Abu Taalibin ko feƴƴinta. Nanen ɗoo keefeero on no wasiyoo, ya subhanallah. Mo ɓe wi'i on ko keefeero, nanen mo wasiyoo. Ɗaɓɓiten nder ga ñande goo en yahay ka Bukaari, yi'en ɓe ɓe fottani mu'minuuna haqqan, nanen ko ɓen wowlunoo ko maayata. Hein? Parce que ko nu mawɓe Fuuta ɓe tawɗen ɓe, ɓen na Yalla okku en battane moƴƴo ka. Goɗɗo nde no maaya, mayde nangi mo inni, "E Allah, hara mi heɓayno, hara Allah wannan lan lendi tew kaŋŋe, mi sottora ɗum lette Allah ɗen." Wi'an oo ɗoo maata muuminan. Ɓayli Allah wi'i ñande mi nangi bonɗo. Hay so waɗanaama ko woni ka reedi gawri fof lafta daw bi o sottoray ɗum. Ɗum ɗo en anndi. Jooni non Abu Taalibin ko hombo fillani en ko karamokoojo tawaaɗo ka ulama o Ahlu Sunna wal Jamaa no inne Ibnu Sa'ad. Mo mari deftere ne At-Tabaqatul Kubra li-Ibni Sa'ad. Deftere moƴƴunde yewtunde fii taariika e siira. O wi'i, "Inna Aba Taalibin lamma hadaratihul wafaatu, da'a Banu Abdul Muttalabi, fa qaala, lan tazaalu bi khayrin ma sami'tum min Muhammadin. Wa mattaba'tum amrah, fattabi'uhu wa a'inuhu tarshudu." Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Abu Taalibin ko maayata o inni hey ko onon yo ɓiɓɓe Abdul Muttalabi. Ko gorol ngol fof woni wasiyaade. "Lan tazalu bi khayrin." On sertataa e moƴƴere muk, "ma sami'tum min Muhammadin." Fatin, fatin ɗon nanande Muhammadu. Keefeero wolay ɗum. Oo ɗoo no nandi e wi'inooɗo, "Wala tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu." Qur'aana yeetaaki en. Woɓɓe ewnanooki toon tawon dépense wonɓe ka Nelaaɗo ɓen haa ɓe lancoo. Acciden ɓe ɓe weele haa ɓe lancoo. On kadi ɓen nama ijtahada wa khata'a wa lahu ajrun wahid. On kadi wo waɗi ijtihaad o falji kono o mari baraaji gooto. Oo ɗoo wi'i, "Lan tazalu bi khayrin ma sami'tum min Muhammadi." Jooni ɓay ko keefeero ni, julɗo ko ɗum duwa wi'ude awa kañum. Julɗo de no maaya, ko terte Muhammadu, ka jokke Muhammadu, jaɓanee mo. Ko ɗum julɗo wi'ata. "Lan tazalu bi khayrin." On serta e moƴƴere ma sami'tum min Muhammadin. "Wa mattaba'tum amra." Fannin hiɗon nanande Muhammadu. Fannin ɗon jokkude yamiroore makko nden. O watti ɗon honɗum, "Fattabi'uhu," jokkee mo. "Awa a'inuhu," wallee mo. "Tarsudu," on feeway. Ko Tabaqatul Kubra Ibnu Sa'd filli. Fillande goo o wi'i, e nder nden deftere o filli, "Ya ma'shar Banu Hashim," Abu Talib wi'i, "Kono e ɓiɓɓe Banu Hashim, ati'u Muhammadan, ɗoftee Muhammadu, wa saddiquhu, goonginee mo, tuflihu, maleɗon, wa tarsudu, feewon." Hombo filli nde ɗoo yewtere? Oo ɗoo wasiya no tawaa ka Sibtu Ibnu Zawji, deftere Ahlu Sunna wal Jamaa, senngo jowaɓal ngo. E Khasaisul Kubra lin Nasa'i, e ka Siratul Halbiya, e ka Siratu Zayni Dahlan, e ka Asnal Matalibi. Ɗee ɗoo ko defte ulama Ahlu Sunna wal Jamaa. Woni ko filli o wasiya mo Abu Talibi wasiyinoo ko o maayata ɗoo. Fii en anndu ko hombo wona e wi'eede ɗum ko keefeero. Mahen yewtere Abu Talibin nde Ibnu Hajaru filli ka Al Isaba, nden non miɗo jogii nde ka suudu ɗoo. Al Isabatu fi Tamyiji Sahaba. Ko hombo filli hadiise on? Ko Ishaqa bun Isa Al Hashimi an Abi Rafi, o wi'i, "Sami'tu Aba Talibin." Min mi nanno Abu Talibin yaqulu. Anndi oo ɗoo na goɗɗo fillanii mo. Mi nani Abu Talib no wi'a, "Sami'tu ibnu akhi Muhammad ibn Abdillahi yaqulu." Abu Talib no fillade hadiise Nelaaɗo. O wi'i, "Mi nani ɓiɗɗo koto an on, Muhammadu no maaka, inna rabbahu ba'asahu bisilatil arham." Premier ko joomi makko neliri mo ko yo jokku enɗan, ko fii jokkugol enɗan. "Wa an ya'budallaha wahda," e yo rew Allah tun. "Wala ya'budu ma'ahu ghayra." Wota o rewidu e Allah goɗɗum goo. "Wa Muhammadu saduqul amin." O wi'i Muhammadu non ko goonguɗo holniiɗo. O wi'i Muhammadu non ko goonguɗo holniiɗo. Sayyidu Zahalani, o yewti ka deftere makko, on ko karamokoojo maalikiyankeejo wonɗo Makkatal Mukarrama, ɓe ne Zayni Dahalani. O yiɗaa non wahabiya fes fes. Sabu no kanko windi deftere wi'eteende Fitnatul Wahabiya. Ko maalikiyankeejo wonɗo Makkatal Mukarrama. O inni wo Khatibul Baghdadi no yaltini ka deftere muɗum, wondema Abu Talibin, hombo filli Urwatu Saqafi. Urwatu Saqafi wi'i, "Sami'tu," min kadi mi nani Abu Talibin hino wi'a, warin oɗo kañum wattito radiyallahu anhu. Keefeero no wi'e radiyallahu anhu. O wi'i, "Sami'tu Aba Talibi radiyallahu anhu yaqulu, haddasani ibnu akhi Sadiqul Aminu." Yewti la ɓiɗɗo koto an goonguɗo hoolaaɗo on, wiyetee Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa kana wallahi saduqan. Abu Talib inni, "Wallahi Muhammadu ko goongoowo. Muhammadu ko goonguɗo. Wa kana wallahi saduqan. Wallahi ko goonguɗo. Inna rabbahu arsalahu bi silatil arhami." Woodi ko joomi makko neliri mo taw jokkere enɗan. Wa iqamati salati, e ñinnugol julde. Wa ita'i zakati, ittugol jakka. Wa kana yaqulu, Abu Talibin no laati no tawi mo kontina, inna uskur turzaq. Jarnu, yettu Allah, arsikeɗaa. Wala takfur tu'azzabu. Wota yeddu Allah, letteɗaa. Abu Talib wi ko ɗum Nelaaɗo wonno, o nanayno Nelaaɗo no maaka. Ko ɗum woni konngol julɗo ɓuri ɗiɗo. Hino tawa e ko Ibnu Abil Hadid filli ka Sharhu Nahju li Ibn Abil Hadidi. O filliti yewtere ittande e Abi Bakri Siddiq ibn Abi Quhafa, radiyallahu anhu. Sayyidina Bakri wi, "Inna Aba Talibin ma mata hatta qala la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah." Ɓe maaki Abu Talibi maayaali haa o inni ɗum. Wal khabaru mashhur. Oɗo wi'i khabaaru on no yaaji, ino lolli. Inna Aba Talibin indal mawti qala kalaman khafiyya fa asgha ilayhi akhul Abbas. Wo ko takko ko ɓe maayata, ɓe yewtuno haala joltuka. Abbas tuɗi nowru mun ndun. O inni, "Wallahi," wa ruwiya an Aliyyin, Sayyidina Ali tigi filli, innahu qala, "Ma mata Abu Talibin hatta a'ta Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam min nafsihi rida." O maayaali haa o jonni Nelaaɗo welayee. Yani, o tabintini tawhid. Ɗee ɗoo ko dalilaaji ɗi tindinɗi ko Abu Talibi maayata, ko o yewtunoo e nder takko ko faatoto. Joomiraaɓe gannde ɓen ka Ahlu Sunna wal Jamaa, wano oo ɗoo Ibnu Sa'adu fi Tabaqaat, mo yoɓɗe naanen fii mun on. O itti Ubaydullah ibn Abi Rafi an Aliyyin qala, "Akhbartu Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam bi mawti Abi Talibin fa baka, summa qala, 'Izhabu faghsilhu wa kaffinhu, wa warihu, wa ghafara Allahu lahu wa rahimah.'" Oo ɗoo Ibnu Sa'adu filli ka Tabaqaati ka juzu go'aɓo sengo 105, ko Abu Ubaydullahu filli, o itti Abi Rafi, on itti e Sayyidina Aliya. Sayyidina Aliya maaki, mi yeeti, mi humputuno Nelaaɗo faatunde Abi Talibin, mi yeeti Nelaaɗo Abu Talibin maayi, wo Nelaaɗo Allah on fesi, fa baka, Nelaaɗo fesi, ɓe maaki, "Izhabu faghsilhu, yaw lootaa mo." Nelaaɗo nela sahaabaajo wano Sayyidina Ali yaw loota keefeero. Ko se wi si hirsaama ɗum daginay ngi, ko harmunoo ngi law. Keefeero si lootaama ko ɗum waɗay mo moƴƴo. "Izhabu faghsilhu." Nelaaɗo maaki yaw lootaa mo. "Wa kaffinhu," yaw waɗaa mo kasange. "Wa waarihi," yaw surraa mo. Ɓe watti ɗon, "Ghafarallahu lahu," yo Allah yaafo mo, "wa rahimahu." Ko bonɗo nii. Ɓay Abu Jahalin waraama ñande Badri, Nelaaɗo maaku no "Faghsilhu wa kaffinhu." Ɓay Abi Lahabin maayi, Nelaaɗo maaku no lootoyee mo. Yaka seede men. Higdu dafiinu, kontor iriiɗo, e ta'assubul ama, sifa ɗum ta ukku en ɗoo e ko en anndaa, heefirɗinen moƴƴuɓe, manten bonɓe. Oo ɗoo yewtere hakken ko nde yaaji, ko hombo filli nde? Ibnu Asakir no filli nde ka Asnal Matalibi, Bayhaqi no filli nde ka Dalailun Nubuwa, Sibtu Ibnu Zawji no filli nde ka Tazkir, Ibnu Abil Hadid no filli nde ka Sarhu Nahj, Halbiyyu no filli nde ka Siira, Zaynu Dahalani no filli nde ka Siira. Ɗii ɗoo haray ko konnguɗi tabutuɗi. Ko ɗum kadi o wi'i ka toɓɓere hikkini ɗon en ka fii faatunde Abu Taalibin, ɓe wi'i wo Abu Taalibi ko e juldaandu feƴƴini hitaande 10ɓere nden. Tawi neene Kadiija no feƴƴini wano balɗe seeɗa ni. Wo sunooji ɗi mooɓondirani Nelaaɗo. Suno ko Abu Taalibi maayi kon. Suno ko neene Kadiija maayi kon. Fii honɗum ɓe tabintini Nelaaɗo sunike ko Abu Taalibi maayi? Fii honɗum julɗo sunanta ko keefeero maayi? He? Fii honɗum Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓurɗo moƴƴude ko Allah tagi ko fof, sunoo fii keefeero ɓurɗo bonde ko Allah tagi ko fof no maayi? Fenaande ɓuray nde. Nelaaɗo sunoo fii keefeero no maayi. Ɓe yalta ma mata kafiran. Hazana alayhi rasul. Nelaaɗo suni, Nelaaɗo suno ko keefeero maayi, ya subhanallah. An julɗo fewndo ɗa duwa sunaade ko keefeero maayi. Kono waɗno haa Abu Ubaydata bun Jarrah wari ben mum ka jihaadi. Fii on no waɗan ben makko. Ben makko na julɗo. O daari tawi ben makko waɗɗike. Wubbi, faalama Nelaaɗo ka jihaadi. O daari tawi so o fottaali ben makko, o wari mo, goɗɗo wara jooni ben makko. Ɓay pellet o hewtata Nelaaɗo. Nelaaɗo no wondi e ɓe Allah wi'i ɓe, "Rijalun sadaqu ma ahadu alayhillah." Wano Ali ibn Abi Talib en no ton no jogii Zulfiqar. Goɗɗo no waawi hewde Nelaaɗo ɓe no darii. Hein? Wano Mu'az bun Jabal en hino darii. Wano Abu Zarr Kifari. Wano Ammar bun Yasir. E sugu ɓen hino darii. Rijalun sadaqu. O ndaari o tawi fottugol e ben makko, régla ben makko ɓuri moƴƴande mo. O fotti e ben makko, o itti hoore nden. Ɓay feƴƴi ɓe lanndi mo fii honɗun, o inni ko si min mi waɗaano ɗun, goreejo an waɗayno ɗun. Si goreejo an wariino ben an, janngo mi nanii mo manto, mettayno lan. Si ko keefeero maayi mettii lan, min e Allah e Nelaaɗo men haɓay. Wonaa julɗo nii. Oo ɗoo ko sahaabaajo, o tawi yo waɗu ɗun fii taw heɓu suno ko keefeero maayi. Nelaaɗo kañun suno ko keefeero maayi. Ɓay ɓe wi'i Abu Talib ko keefeero. Hein? Subhanallah. Ɓe wi'i hitaande nden amul huzun, hitaande suno. Anndita na ñalaande wootere Nelaaɗo suni, na lewru wooturu. Ko hitaande nden fow. Ɓe suni hitaande ko keefeero maayi. Jon hakkil no waawi wolde ɗun? Annduɗo wi'eteeɗo Nelaaɗo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam on no waawi wolde ɗun? Ma jonnituɗo Nelaaɗo haqqee maɓɓe on ko addi ɓe kono Lislaamu tabitira. Ɓe suno ko keefeero maayi. Ɗun ɗoo no holli fenaande no waali ko kutta moƴƴinanooɗo gila Umawiyya, ari Marwaniyya, ari Najdiyya. Ko ɗun ari haa hewti en ɗoo. Ko ɓe Nelaaɗo Allah manti ɓen, ɓe Qur'aana manti ɓen, ko yen liɓu fii maɓɓe. Ɓe Qur'aana liɓi ɓen, ɓe Nelaaɗo tippi ka daaɗe mum ɓen, ko yo waccu ɓen. Ko ɗun woni hikma on. Ya subhanallah. Oo ɗoo nde, ngol sunagol ɗoo, ko Nelaaɗo suninoo fii ko Abu Taalibi maayi kon. Defte honɗe honɗe wowli? Adden seeɗaaji, Tabaqaatu Ibnu Sa'd, juzu go'aɓo on sengo 600. Al Imtinaa'u lil Maqriziyyi, e Taariku Ibnu Kasiir, e Siiratul Halbiyya, e Siiratu li Zaynu Dahlani, kañun e Asnal Matalib. Ɓee ɗoo fow fillike Nelaaɗo sunino ɗun haa feƴƴiti. Bayhaqi fillanii en, on ko aalimu, yani ko Dalaa'ilun Nubuwwa, ko jon ganndal jom Ahlu Sunna hoolori moƴƴa ɗun e Imaamul Bayhaqi. Parce que rawahul Bayhaqi, ɗun ɗon hadiise on yeƴƴitataake no anndaa ko selluɗo. Oo ɗoo ƴetti hadiise Ibnu Abbaas, Ibnu Abbaas maaki, Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ɓe arno ɓe ndaari fure Abu Talib. Ɓe maaki, "Wasalta rahmi, wallahi a jokkii enɗan. Wa juzita khayran ya ammu." A yoɓa, a yo Allah yoɓe moƴƴere e bappa. Dalaa'ilun Nubuwwa no filli ɗun. Taarikhul Khatibul Baghdadi no filli ɗun. Taarikhu Ibnu Kasir no filli ɗun. Tazkiratu Sibti no filli ɗun. Nihayatu Talabi li Sheikh Ibrahim Al Hanafi hino filli ɗi. Al Isabat fi Tamyiz Sahaba hino filli ɗi. Taarikhul Yaqubi nden ɗon no waali yeeso men ɗoo, hinde filli, en ndaaray jooni ko Yaqubi wi'i kon. E wurin ko ton ndaareten seede mum. Hakken ko tawi yewtere nden nde woni waade. Hino ɗoo yewtere nden. Oo ɗoo filli yewtere nden, wondema ɓay Nelaaɗo, ɓe kañun Abu Taalibin ɓe feƴƴini. Ayi ɗoo, wafaatu Khadija wa Abi Taalibi, Taarikhul Yaqubi. Ka. O inni wa tuwuffiya Abu Taalibi, Abu Taalibi ɓay feƴƴini. Wa lamma qila li Rasulillahi inna Aba Taalibin qad maata. Taariku Yaqubi. Hino nde ɗoo. Wo ɓay Nelaaɗo yeetaama Abu Taalibi maayi, azuma zalika fi qalbihi. Ɗun mawni ka ɓernde Nelaaɗo. Ñande Abi Lahabi mayno, ɗun mawnuno ka ɓernde Nelaaɗo. Ma Aba Jahalin. Ñande Badri, na kamɓe tigi ɓangi ka tilliso, ɓe maaki Abu Jahalin waraama nder ga. Sahaabaajo goo, ye Abu Jahali wara, ye Abu Jahali o waraama. Jibril ari weltini, félicitation, waɗangol Nelaaɗo félicitation. Firawna lumma on maayi. E haa ɓe tawi no kaki maccuɗo on waali, ɓe himo. Nde ñande ɓe suni ka ɓe welti. Ɓe welti. Limaza, fii honɗun ɓe sunanii ko Abu Taalibi maayi kon? Fii tun o wallii ɓe. Fii tun ko ɓe bappa makko, kanko tun mari bappa, Abu Lahabin na bappa. Ndaaree suno ngo Nelaaɗo suni ko Abu Taalibi maayi, ko ngon suno ɓe suni ñande Hamza maayi. Fii honɗun ɓe sunanii ɗun? Ko ɓay ɓen no boni. Yahen ɗoo ko Taarika Yaqubi wi'i en kon. Azuma zalika fi qalbihi wastadda lahu, ɗun sattan Nelaaɗo, jazu'uhu, ɗenƴere maɓɓe nde satti. Yi, Abu Taalibi maayi. Summa dakhala, Nelaaɗo naati, fa masaha jabinahul ayman. Nelaaɗo mowli senngo yeeso Abu Taalibi ñaamo ngon, laabi nayi. Sookew Nelaaɗo ngon e ɓanndu keefeero on. No wi'a kala mo Nelaaɗo foppori ni, naatataa yiite. Ko ɗun wanno haa Ukasa waɗi oya pilan, Fii yo meem ɓanndu maɓɓe ndun. Ɓe mowli ni, fa masaha jabinahul aymani, Nelaaɗo mowli senngo tiinde ñaamo ngol laabi nayi, arba marratin. Wa jabinul aysari, senngo tiinde nano ngol laabi tati. Woni laabi jeeɗiɗi, summa qala, ya ammu, hey kan yo bappa, rabbayta saghira, a ne'anno ko mi paykun. Wa kallafta yatima, a ne'i ko mi alyatiima. Wa nasarta kabira, a walli lan fewndo mi mawni. Fa jazakallahu anni khayra, yo Allah yoɓe moƴƴere am. Keefeero ni, wattanay la dey. Wa masa bayna yaday saririhi, na ɗon tun haa, Nelaaɗo hikki yeeso fure on, yeeso goo hikki. Nelaaɗo ɗowde keefeero surroye. Ko honɗun e lislaamu jogi ɗen? Wa masa, Nelaaɗo yehi bayna yaday saririhi, yeeso goyki kin. Wa ja'ala yarudduhu yaqulu wasaltu rahmak, wallahi a jokki enɗan, wa juzita khayran, yoɓaama ko moƴƴi, ɓe jokki ɓe maaka ɗun haa ɓe hewtoy ka yenaande. Ɓe gayni ɗun ɓe maaki, wallahi ijtama'at ala hadhihi al-umma fi hadhihi al-ayyami musibatani, la adri bi ayyihuma ana ashaddu jaza. Nelaaɗo maaki, Allahi, ɗee ɗoo balɗe, masiibooji ɗiɗi yani e julɓe ɓen. Mi anndaa ko hombo e majji ɓuri maapinde lan. Maygol Khadija e maygol Abu Talib. Taarikul Yaqubi, hino nde ɗo. Bisimilla. Gokkun ɗo neri no goɗɗo ari ɗo inni rawahu Shaykhul Islam, awa oo ɗoo ko ɗun yeeti en. Haray ɗun ɗoo ko huunde tindinde e gomɗingol Abu Talibin, tawde Nelaaɗo waɗi ɗiɗo golle mowla tiinde makko nden. Allamatul Amini, Sahibul Ghadir, o wi'i no hawnii, no hulɓinii, no hulɓinii ka fottanen Nelaaɗo ɗowtii fure keefeero surroyaama. Nelaaɗo maapi e keefeero maayi. Nelaaɗo mowlii tiinde fure keefeero, subhanallah. Nelaaɗo maakani en taho keefeero on, fure makko on ko najas, koko soɓi. Ɓe mema ko soɓi. Wi'ɓe non kamɓe kadi non ko keefeero ɓen, kamɓe kadi ɓe dalinorɗo aayeeji tati. Mahin e haala ɓen ɗon ɓan. Dalilji ɗi feƴƴuɗen ɗoo ɗin tabintinanii en ko o mu'minu haqqan. Qur'aana jaabike ɗun. Walladhina aawaw wa nasaru, bakunooɓe Nelaaɗo ɓen walli ɓe, ulaa'ika humul mu'minuuna haqqan. Ko naa Qur'aana wowli ɗun? Jooni non, lahum maghfiratun wa rizqun karim, ɓe mari yaafaneede bakkaatu e arsike mawɗo, ɗun woni aljanna. Day non ko hombo woni awwalu man aawa wa nasara? Ko hombo atti bakude Nelaaɗo walla mo? Huwa Abu Talibin. Qur'aana jaabanii en, alam yajidka yatiman fa aawa. Gila wonɗaa yatiima, no woodi mo mi jonnu maa yo danko ma, yo walle. Ayatun min az-zikril hakimi zalamu fiha hadha ar-rajulul azim. Aayeeje tati ɓe ƴetti ka Qur'aana ɓe tooñiri Abu Talib. Tawi ko hikki yeeso ko hiqdu dafin. Sabu ngayngu maɓɓe Ali ibn Abi Talibin wa ali baytin nabiyyil mutahharin. Waawuɗen wiide wuri ngayngu maɓɓe Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Si goɗɗo dankike ben ma, dépensiiɓe dankike ɓe haa goɗɗo fottani bonɗo ɓuri on alaa, haray ko ben ma o faalaa ka. Haray ko ben ma o faalaa. Ko ngayngu Nelaaɗo timmungu woni wi'ugol Abu Talibin ko keefeero. Ko ɓay ɓe waata, ko ko wi'uɗen kaala ɗun kon. Ko ɗun ɓe faalanano Ali ibn Abi Talibin, tawi waawaali wonde. Fii honɗun ɓe yennani mo duuɓi 80? Ɓe yetto ma non kala yenndo sahaabaajo fa huwa zindiq. Ko honɗun haɗi ɓe inna ɓe karamokooɓe maɓɓe fow ko minal zanadiqa? Ɓe yennuɓe Sayyidina Ali. Ka Sayyidina Ali ana sahaabaajo? Ka Imaamul Hasan na sahaabaajo? Ka Imaamul Husayn? Ka Abu Zarril Ghifari na sahaaba? Ka Miqdaadu na sahaaba? Ka Ammaaru bun Yaasiru na, e ko nanndi e sugu ɓe teemeɗɗe wonanooɓe e yenneede, tawa yennugol ɓe ngol ko sunna. Subhanallah. Ɓe dallinori ɗo aayeeje seeɗaaje, ɓay jonnde nden faalaama juutude, en gayntoto e ɗee ɗoo aayeeje ɗe ɓe dallinori, kala mo memminɗaa haala ko ɗee ɗoo addanoy ma. Aaya premier on. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Kalla daali suratul An'ami, aaya 26. Wa hum yanhawna anhu wa yan'awna anhu wa in yuhlikuna illa anfusahum wa ma yash'urun. Wo ko aaya on wi'i kon, hiɓe haɗa e Nelaaɗo on, yani ɓe defanda Nelaaɗo, ta goɗɗum hewtu ɓe. Wa yan'awna anhu, kono ɓe pottitii kamɓe kadi jaɓugol Nelaaɗo on. Ɓe inni ngal ɗo aaya ko Abu Talibin ari. Wo Abu Talibin no dankotonoo Nelaaɗo, no walla mo, kono jaɓaali gomɗinde Nelaaɗo. Ɓe addi yewtere nden, ɓe wi'i ko e Abu Talibin. Allamatul Amini, o waɗi jaabawol, kanko e karamokooɓe heewɓe min ulama'i sunna wa shi'a. Ɓe wi'i, nuzulu hadhihi al-ayati fi Abu Talibin fa batil. Wi'ugol ɗee ɗoo aayeeje ko e Abu Talibi jippi ko fenaande, la yasihhu. Sellata, o wi'i, min shatta nawahi, e baŋŋeeji heewuɗi, waawataa sellude. Wondema ko e Abu Talibi oɗo, ɗee ɗoo aayeeje jippi. O wi'i, sabu na fii honɗun? Inna sabita an Ibn Abbasin bi idda turqin musannada, Hino tawaa e laawi heewɗi, no filli ɗum Tabari, e Ibnul Munzir, e Ibnu Abi Hatim, e Ibnu Mardawiya, ɗiɗo fof ko ulamaa'ul ahli sunna. Inna haazihil aayati ko nuzilat fil mushrikiin. O aaya ko jippiiɗo e heeferaaɓe ɓen tigi. Alladina kanu yanhawna annasa an Muhammadin an yu'minu bihi wa yan'auna anhu yataba'aduna an. Ɓe haɗay yimɓe ɓen gomɗingol Nelaaɗo haa ɓe gayna. Ɓe haara ɗum kamɓe kadi ɓe pottitoo gomɗingol ngol. Yanhawna annasa an Muhammadin. Ɓe haɗa yimɓe ɓen gomɗingol Muhammadu. Ay an yu'minu bihi. Wa yan'auna anhu, ay yataba'aduna anhu. Ɓe pottitoo Nelaaɗo. Anndi ko alladina yabkhaluna wa ya'muruna annasa bil bukhli. Ko sifa non. Ɓe wudda haa ɓe gayna, ɓe yamira fof kadi yo wuddu. On faami? Ɓee ɗoo karamokooɓe ahlu sunna, ɓe ƴetti e konngol Ibnu Abbas, ɓe wi aaya on ko jippiiɗo ko alal mushrikiin. Ɓe haɗayno yimɓe ɓen gomɗingol Nelaaɗo, wota on gomɗin mo. Ɓe haɗa hoore, kamɓe kadi ɓe pottitoo Nelaaɗo. Ɓe saloo gomɗinde mo, ɓe saloo goɗɗo goo gomɗina. On faami? Mi anndaa si faamike. Mi faamike. Ɓe saloo gomɗingol, ɓe haɗa yimɓe ɓen gomɗingol Nelaaɗo. Yanhawna anhu, ɓe haɗa yimɓe ɓen gomɗingol Nelaaɗo. Wa yan'auna anhu, ay yataba'aduna anhu, kamɓe kadi ɓe pottitoo gomɗingol Nelaaɗo. Ɓe saloo gomɗingol mo, ɓe saloo goɗɗo goo gomɗina mo. Amma en kamɓe ɓe wonno salaade gomɗingol, ko tettoo yimɓe ɓen gomɗina mo. Ko ɗum ɗon hulɓini. Ko an a saloɗaa waɗde golle ɗen, waɗa ko ɓe wi'i en ɗe balɗe ɗo raajibi, no harmi hoorugol. Yo ɓe wi'i kamɓe ɓe hoorataa raajibi. Jooni, ko ɗum woni yanhawna anhu wa yan'auna. Ɓe saloo ko hoorugo, ɓe nama ñalla goota raajibi mo hoori nga ko jahannama o yahata. Ya subhanallah. Jooni non ayyaamul biidi, Nelaaɗo hoorayno lebbi ɗi fof ayyaamul biidi. Raajibi no tawaa heen. Ka, 13, 14, 15, ɗum ɗon no fotta. Lewru bee Nelaaɗo hoorayno ɗee ɗoo balɗe tati. Julɓe buy hay kay mawɓe men ɗoo, hoorayno ɗii ɗoo balɗe tati. Jooni non ko fii kulli sahari, raajibi tawaaka heen. Jooni non ɓee ɗoo waɗi bayana ɗee balɗe hoorɗo ñalla e raajibi o ko jahannama suti. Yanhawna anhu, kamɓe tigi aaya on no sappiiɓe. Ɓe haɗa hoorugol raajibi, ɓe hoorataa, ɓe haɗa hoorugol. Teksis, ɓee ɗaa kadi ko non waɗayno. Ko kullu shay'in yarji'u ila aslihi. Ɓee ɗaa kadi haɗayno gomɗingol Nelaaɗo ngol haa ɓe gayna, ɓe saloo kamɓe kadi gomɗinde. Ko ɗon aaya jippi e mum. Ɓe tawi yo ɓe ƴettu o aaya, ɓay ɓen salii ɓen ɓe aaya on jippi e mum ko yiɓɓe maɓɓe. Ɓe ɓori ɗum, ɓe bugi e hoore giɗo Nelaaɗo on. Ko ɗo aaya woni premier, ko ɓe dallinori. Oɗo e yii jawaabu on. On faamii ka? Aayeeje luttuɗe ɗen, hiɗe gaa ɗe ɗiɗi ɗo, on sarhu on no juuti, en alaa o wolde fow. Aren e aaya ɗiɗaɓo on. Oɗo aaya en firtii mo, ko yanhawna anhu wa yan'auna. On faamii ka? Ɓe haɗa yimɓe ɓen gomɗingol Nelaaɗo, ɓe haɗitoo kamɓe kadi gomɗingol Nelaaɗo. Ɓe ƴetti haala kamɓe fawi Abu Taalibi. Ɓe inni Abu Taalibi no haɗa yimɓe ɓen lorrugol Nelaaɗo, kono o gomɗintaa Nelaaɗo. Subhanallah. Aaya ɗiɗaɓo on, ɓe inni ma kana linnabiyyi walladhina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walaw kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Wo Nelaaɗo haanano insinanaade Abu Taalibin, Allah jippini oɗo aaya. Haananaa Nelaaɗo e julɓe ɓen ka ɓe insinanoo heeferaaɓe ɓen, ɓaawo ɓe anndi, hay si ɓe ɓadondirɓe e maɓɓe, ɓaawo ɓe anndi wonaa yimɓe aljanna, ko yimɓe yiite. Ɓe inni aaya tataɓo on, innaka la tahdi man ahbabta. A fewnataa mo yiɗuɗaa, walakinna Allaha yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin. Ko Allah ɓuri anndude feewuɓe ɓen. Ɗee ɗoo aayeeje ɗiɗi ɓe watte ngal ɗa, ɓe firiri ɗe faale, wondema ɗee ɗoo fof ko Abu Taalibin jippi. Joomiraaɓe gannde ɓen firti maanaa on moƴƴa laɓɓini. E adden ɗoo qissa on daɓɓun taho, ko yewtere oɗo annditen oɗo riwaaya, wondema oɗo aaya, wa ma kana linnabiyyi walladhina amanu yastaghfiru lil mushrikin, wi'ugol ko sappi ko Nelaaɗo no faala insinanaade Abu Taalibin, aaya on ardi e Nelaaɗo sabu ɗum. Wondema anzalallahu fi Abi Talibin, fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innaka, Allah daali, innaka la tahdi man ahbabta, a fewnataa mo yiɗɗaa. Yiltoɗen e riwaaya on, annden taw ko hombo yaltini riwaaya on, hombo yaltini fillande nden. Fillande nden ko ɗaɓɓitaa kon, tawi Sa'idu bunil Musayyab himo woni hooreejo e filliɓe nde fillande ɗo. Wondema on aaya ko e Abu Talibin tigi jippi. Hombo atti wiide ɗum? Sa'idu bunil Musayyab. Sa'idu bunil Musayyab non ko taabi'iyankeejo. Jooni non Sa'ibu oɗo himo tawa e numéro 1 wonnooɓe ayɓe Amiril Mu'minin Ali ibn Abi Talib. Ayɓe Sayyidina Ali, himo tawa e maɓɓe. Ko ɗum waɗi haala makko waataake dallinoreede. Si a anndi goɗɗo no añi ben ma, Innanooma ben ma, goɗɗo inna ben ma na ɓii haala, ɓen nayi ko Madu Kaari yaltini ka, ɗan non ben ma e ɓen weldaano. Est-ce que haala ɓen ƴettete fii ɗum? Haray no anndaa ngayngu no tawaa. Oɗo no tawaa e ɗum waɗi haala makko kan waataake ƴetteede e ɗum ɗon. Ibnu Abil Hadidi fillani en kan Sharhu Nahji, o inni, "Wa kana Sa'id ibn al-Musayyab munharifan an Aliyyin." Ko huccunooɗo Ali, ko añunooɗo mo haa feƴƴiti. O wi'i himo yewtano Ali haalaaji hulɓiniiɗi kadi. Waaqidiyyu kañum kadi filli, attiiɗo waɗde siira on ka Ahlu Sunna wal Jamaa, mo tawata Ibnu Ishaaqa ko siira mum on ƴetti, Waaqidi. E Ibnu Ishaaqa ko kamɓe fof ƴettu, yaltunoo saa'i gooto. Ibnu Hisaamu ko siira ɓe filli. Ibnu Hisaamu o fillike siira Waaqidiyyi, kañum ɗum e Ibnu Ishaaqa, kamɓe ɗon wonnoo jamaanu. Ibnu Hisaamu kañum non ko ganti ngaari. Ko kan fewndo ɗon sen ɗaɓɓude siira premier je ko Ibnu Hisaamu. Aran ɗiɗa fof alaa jooni. Waaqidi oɗo, o wi'i wo Sa'id ibn al-Musayyab marra bi janazati Sajjad Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib alayhim salam wa lam yusalli alayha. O Sa'id ibn al-Musayyab filliɗo ka haala wondema aaya on ko e Abu Talib jippi. O arno tawi fure Imaamu Sajjad, ɓen no feƴƴini. Imaamu Ali Zaynul Abidin. O kontini laawol makko. O jaɓaali taweede juulugol fure on. O si wowli Sayyidina Ali ma ben Sayyidina Ali haala ka ƴettete. Goɗɗo wi'i mo, "Ala tusalli ala haja rajuli salih min ahlil bayti salihin?" Goɗɗo lanndi mo ɗum. "E, a harata juula yo gorko moƴƴo tawa ɗo e yimɓe suudu annabaaku moƴƴuɓe ɓen?" Faqala Sa'idu jaabi on ɗum, "Salatu rakatayni habbu ilayya min as-salati ala rajuli salihi." Yahugol ka suudu an ruƴƴa darɗe ɗiɗi no ɓuranimmi juulugol e gorko moƴƴo. Hein? E on tuma, Qatadata non jooni non lanndi oɗo Sa'idu o non, o juuli non ɓaawo Hajjaaji bun Yuusufa. O juuluno fure Hajjaaji bun Yuusufa on. Ma hara o juuluno ɓaawo Hajjaaji bun Yuusufa. Goɗɗo lanndi mo, Qatadata filli, "Anta qulta li Sa'id. Qultu li Sa'id. Anusalli khalfal Hujja." En juulay ɓaawo Hajjaaji. E hoore ko woni waɗde ko fow. Hajjaaji bun Yuusufa. O wanno golle haa yiɓɓe makko ɓen wi'i ɓe ko golle moƴƴe e golle bonɗe woni waɗde. Amalan salihan wa ukhra sayyi'an. Yiɓɓe makko ɓen. Jogitorɓe mo ɗum ɗo, mi yawni jogiiɓe goonga ɓen sifii ko o golli kon. Hasanul Basari wi'i, si tawii moftaaji luttuɗi ɗin fof addii kabiisu maɓɓe on, soɓuɗo maɓɓe on, moftaaji luttuɗi ɗin, an mofte Nuuhu en, Ibrahima e Muusa e Iisaa, ɓe addii kabiisu maɓɓe on, enen kadi en addii Hajjaaju, en dominay ɓe. Hasanul Basari, fii en anndu hombo wiyetee Hajjaaju. Hajjaaj ibn Yuusufa, mo marnoo kaso, ko ɓuri 30 000 prisonniers julɓe no nder ton. Worɓe e rewɓe, si ɓe fesiino, ɓe inni, "Wallee men fii ndiyan," o inna, "Ikhsa'u fiha wala tukallimun." Lonjee ton taw wowlanan, o daalol Alla ngol wowlata darngal ngol, o waɗi ɗum haala makko kanko. Ɗum kadi defte mum Taarika Tabari no filli, humpoyaaɗo woo no waawi noddude, ɗaɓɓiten hollen mo ka windi. On faami? Oɗo non o lanndi Sa'iidu, "A juulay ɓaawo Hajjaaju?" Qaala, Sa'iidu wi'i, "Inna lanusalli khalfa man huwa sharrun minhu." Menen men juulay ɓaawo ɓurɗo oɗo bonde. O juulay ɓaawo ɓurɗo Hajjaaju bonde, kono o jaɓaali juulde fure Imaamu Sajjaadu. Si oɗo wi'i aaya wowluɗo fii heeferɓe no jippi e ben Sayyidina Ali, haala mum ƴettete. Ko ma wattanen yila moƴƴa annden ko wonɗen e wowlude kon. Yilti mahen non jooni o aaya mo ɓe inni, ɗum ɗo ko hollugol tawa filliiɗo on ko honno wa'i. En faami ɗon ka? Aren non jooni jippagol aaya on, ko saha yombo o jippi. Inna ayatal istighfar nuzilat bil Madina ba'da mawti Abi Talibin bi iddati sinin. O aaya ɗo ko jippi ko Madina. Filtoɗen aaya on ɓaawo ga. Ma kana linnabiyyi walladina amanu an yastaghfiru lil mushrikin. On aaya ne, jippagol makko ko Madina. Tawi Abu Talib maayi no heɓi duuɓi buy. Abu Talib ko Makka maayi. Tawi heɓi duuɓi 8 tigi tigi. Jippagol aaya on e maygol Abu Talib heɓi 8 ans. Depuis 8 ans ko ɗon wonay non Abu Talib maaya wona 8 ans. Si aaya yewtira ɓaawo inna ta duwano mo. Est-ce que nani ka, est-ce que haala kan nani ka taw? O nani moƴƴa? Oya maayi wa hikka yahi duuɓi 8. Aaya aroyi non wi'i haananaa ka Nelaaɗo e julɓe ɓen du'anoo keefeero. Ɓe noppu Abu Talib. Depuis 8 ans hara Nelaaɗo ɗum fof du'aaki. Si ɓe du'oto hara ɗum fof ɓe du'aaki. Parce que kam seede anndita ko fenaande jidde jillabata e nendi. Ko ɓe wi'i wo Nelaaɗo maaki bappa mi du'anto, mi insinanto ma. Tawi mo o maayaali. Mi insinanto ma. Aaya on ari inni, Haananaaka Nelaaɗo e julɓe en insinanoo musrik. Jooni non aaya on ko Madina jippi. Oya maayi no heɓi wittan. Ko ɗum waɗi groupe no woodunoo wi'eteeɓe, yani, alladina yatmisuna al haqaiqi. Mehooɓe goonga no woodunoo, ɓen ko yoɓetenooɓe. Hein? Tawi heɓii duuɓi 8. Est-ce que e nder ɗi duuɓi 8 ɗoo fow, hara Nelaaɗo kañum ɗum ɗoo fow ɓe haɗaaka to ɓe du'ano Abu Taalibi? Si o aaya jippoyoo ko wannoo wittan. Si ɓe du'anooɓe, ya subhanallah. Kadi ɗen anndi en yewtino ɓaawo to, Nelaaɗo e julɓe no haɗaa yiɗugol keefeero. Kono Qur'aana yetti, "La tajidu qawman yu'minuna billahi wal yawmil akhiri yuwadduna man hadallah." Ka, kono Nelaaɗo no yiɗuno Abu Taalibi. Ɗum ɗoo holli jippagol ɗoo oo ɗoo aaya e waɗugol huunde nden woni wittan hakkunde mum. Ɗum ɗon holli yiidaa few, ko ko ɓe faalaa ɓe ƴetti ɓe tokki e ko ɓe faalaa. Mi sikki on faamii ka? Jippagol aaya on ko Madiina. Maygol oya ko Makka, hakkunde mun e duuɓi 8. Duuɓi 8 feƴƴi, si Alla wii kon non ta du'ano kaari. Duuɓi 8. No waawi wonde? Eh? Oya aaya ɗiɗaɓo on, oɗo en faami fii makko, en faami filli ɗon ko kanko woni hombo? Sa'iid ibn al-Musayyab, en faami makko on, mo wakkilii juulude e ɓaawo ɓurɗo Hajjaaju bonde, kono juulataa e ɓaawo moƴƴo. Wi'eteeɗo Ali Zaynul Abidin bun al Husayn. Ka. O waawataa juulde e ɓaawo on ɗon. Juulugol makko darɗe ɗiɗi ka suudu makko, no ɓurani mo juulugol e ɓaawo on ɗon. Si en ndaari oɗa kadi, "La tahdi man ahbabta." Ka fokkitande aaya mo ɓe inni ko Abu Taalib o jippi. A fewnataa mo yiɗɗaa. On ɗon aaya taw tabintini Nelaaɗo no yiɗi Abu Taalibin ka. Hein? "Innaka la tahdi man ahbabta." A yiɗataa mo fewnuɗaa. A fewnataa mo yiɗɗaa. E jaka no tabiti Nelaaɗo no yiɗuno Abu Taalib. Ka. Mi anndaa so nani haala kan. Nani ke. Si Nelaaɗo yiɗi goɗɗo, haray ko moƴƴo kaa ko bonɗo? Ko moƴƴo. Nelaaɗo yiɗi goɗɗo. Kono wonde nge, ko ɗum ɗaɓɓiten e Lislaam, na Nelaaɗo yiɗu en? Est-ce que eɗen mari ko heɓen ɓuri ɗum? Kaa no woodi ko faalaɗen ɓuri yo Nelaaɗo yiɗu en? Si ɗon ko en addu tun maana awa. Si tawii ko goonga maɓɓe, "Innaka la tahdi man ahbabta." Oo ɗoo, ko sifa aayeeji buy no fewta Nelaaɗo fii wi'ugol ko ɓe, wano jooni ɓe faalanaa goɗɗo huunde, kono haranaa ko huuwotoo. Aayeeji buy no ara, "Laysa alayka hudahum." Ɗum no e ndi Qur'aana. "Laysa alayka hudahum, walakinna Allaha yahdi man yasha." Ko wi'ugol awa gollal ngal ko Alla jogii ngal, naa Nelaaɗo. Wonaa wi'ugol Abu Taalibin o moƴƴaa, maa o feewaa, maa o feewataa. Yaani ko wi'ugol awa ko wi'etee peewal kon ko Alla jogii, wonaa Nelaaɗo. Parce que wano ka o inni ɗoo ni jooni, "Laysa alayka hudahum." Fawaaki ma fewnugol ɓe. Fawaaki Nelaaɗo fewnugol en. Kono addi Nelaaɗo? Na en feewu. Ko woni awa jooni ko en jaɓu ko Nelaaɗo maaki kon, Alla okka en ko wi'etee peewal kon. Kono ko Nelaaɗo wonta sabu ka. Fii on Qur'aan no wi'i nokku ko Nelaaɗo fewna, "Innaka la tahdi ila siratin mustaqim." Ka Qur'aana wi'a ɗum. "Innaka la tahdi ila siratin mustaqim." Koni ko woni ɗum ɗon, ko Nelaaɗo no waawi tindinde ma fii no feewira. O tindine no feewira, yi'a ɗatal ngal. Amma non heɓugol huda on, Alla ƴetta ɗum no jonne, feewa. On faami maana on? No woodi nokku goo Alla tigi daali, "In tahris ala hudahum." Hay sa relɗi yo ɓe feewu, "fa inna Allaha la yahdi man yudillu." Ko hollugol fewnugol ngol directement ko Alla jogii. Ko woni ko Nelaaɗo non imminta. On faami? Nokku wano ko Alla daali, "Wa ma anta bi hadil umyi an dalalatihim." Ayi, parce que huda on ko Alla jogii mo. Ko Nelaaɗo non imminta ɗon te feewira. Awa, oo ɗoo aaya ko wano feƴƴuɗe ɗen non. Ko ko tawata ko khuraafa moƴƴinaaɗo, dambindiraa e ɗum ɗoo e firirgol Qur'aana bi ra'yi, inna aaya on ko yo oɗa cippi. Tawi aaya oɗa ko jippi ko heeferaaɓe arno, yani ko julɓe, sahaabaaɓe arno ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama. Jooni baabiraaɓe maɓɓe ɓen koye kufru maayi. Ɓe ari yo Nelaaɗo du'ano mawɓe maɓɓe ɓen. Nelaaɗo wi'ataa ɗon misali. Kono non Nelaaɗo waɗataa ko Alla wi'aali waɗu. Si ɓe arii ɓe wi'i ɗum Nelaaɗo, ko maa Nelaaɗo jentitoo yamiroore Alla. Qur'aana non addoy aaya on, "Ma kana linnabiyyi walladina amanu an yastaghfiru lil mushrikin." Ko jaabagol konngol ɓen ɗon ngol addunoo aaya on. Amma fewtingol mo ɗum ɗon ka tafsirji sunna buy no qirri. Ibnu Kasir no qirri ɗum. E on Jariri Tabari, Durrul Mansuuru, Raaji, iɗi ɗuuɗi filliɗe ɗum non, hara ko ɗum net, ko sahaabaaɓe arnooɓe, ben mum maayi e keeferankaaku, ari ka Nelaaɗo, ndaarugol si tawi Nelaaɗo du'anto mawɓe maɓɓe ɓen, sago ma sa heɓii moƴƴere, sifa nden nde lannataa, an kadi aɗa yiɗi yo ben ma e neene ma tawe ka. Ko sabu ngol giggol ɗon ɓe ari yo Nelaaɗo waɗan ɓe du'aawu. Qur'aana on ari san kondani wi waawataa wonde. Waawataa wonde. Ko hombo sinci ka ƴetti ka ɓori ka haqiiqa on woni ɗon naɓi liɓi e hoore Abu Taalibi, ko Sa'iid ibn al-Musayyab. E wawɓe no wayi. Ɗum kadi ɓe fillanike en ɗo. En anndi kadi kanko hombo woni on. Haray ɗo mawdu'u men on, o alaa e juutude, ko ɗiɗo dalilaaji woni ko ɓura tindinireede fii wondema Abu Taalibin ko keefeero. En yi'ii haqiiqa ko woni e maakuuji Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama. En yi'ii ka Qur'aana qirri, "Walladhina aawaw wa nasaru, ulaa'ika humul mu'minuuna haqqan." Jooni non, ɓen walluɓe Nelaaɗo baki mo, ko ɓen woni gomɗinɓe hoore goonga. Jooni non, awwalu man aawa wa nasara huwa Abu Taalibi. Sabu Qur'aana wi'i, "Alam yajidka yatiman fa aawa." On faamii ka? Donc, haray mawduu men on, ko ɗo o woni daraade. Si no woodi faalaaɓe lannditaade goɗɗum goo, ɗen waawi lannditaade, ɓeyden si tawii ko faamuɗen. Si tawii alaa lannditotooɓe, daroɗen ɗo, naange wuli, e Ceerno ɓe waɗana en duwaawu, waynondiren. Sallu ala Muhammadi wa ali Muhammadi. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. إن الباطل كان زهوقا.